Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 145, versíkulo ocho ku nuebe, 13, 14, 18 i 19. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. Señor ta bon pa tur loke ta eksistí, yen di ternura pa tur su kriaturanan. Bo reino ta un reino eterno, bo dominio ta pa tur generashon. Señor ta fiel na tur su promesanan, bondadoso den tur su akshonnan. Esnan na punto di kai e ta wanta, e ta lanta esnan ku ta kargá. Señor ta serka esnan ku ta invok'é, serka tur ku ta yam'é di kurason. E ta kumpli ku deseo di su fielnan, e ta tende nan gritu i ta salba nan.